112 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ha lehˬ ha k'a piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ mehˉ k'ai. Yawˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ leh, shu yawˇ htaꞈ yawˆ yan tuˬ yoˬ. K'oˆ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ tawn chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, loˍ ve chaw htaꞈ piˇ-oˆ, loˍ ve chaw htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yaꞈ puiˉ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ma k'o, တန်ဆောင်မုန်း laˇ piˇ, ha pa tawˍ ve le. Shinˉ nyi htaˇ lehˬ ha pa tawˍ ve teˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve taˆ la ve awˬ lawn teˇ maˬ chi, plastic awˬ hteˇ ehˉ hk'aw pehꞈ shaˍ teˇ hpaˍ keu leh paˉ taˍ kuˬ, paˉ taˍ kuˬ k'oˆ leh hteˇ a leh, hk'a biˇ hteˇ teh ve g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te ve naˍ k'oˆ ve oˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paˉ taˍ kuˬ k'oˆ ve chi, paˉ taˍ kuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve chi oˇ hk'e hpu keu leh, yaꞈ k'aw ca tehˉ piˇ ve hk'aˬ hk'e htaˇ le k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ haˉ ha pa tawˍ ve, ha pa ba jaˇ ve shawˉ pawˍ naꞈ hk'e mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ, maˇ chaw k'o aˉ naˆ k'aꞈ maˇ nawˇ sheˍ htaˇ k'o, naˆ g'aˆ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ htaˇ teˇ naꞈ ca tehˉ piˇ k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve htaꞈ mawˬ k'o, oˇ ve htaꞈ g'awˆ leh, oˇ ve htaꞈ g'awˆ heuˆ tuˬ awˬ pon ca tehˉ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ hk'awꞈ laˬ law le k'oˆ k'o chi, Buddha hpaˍ shaˍ ve, yawˇ ve Buddha Gautama awˬ co-e htaˇ, yawˇ hui ve veuꞈ ve hpaꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ g'aˇ chi hpaꞈ veuꞈ k'aˇ sheˆ ve chi ve htaꞈ veuꞈ ve teˇ yanˇ yawˇ chaw hpa hk'a dehꞈ te chehˇ ve maˇ veuꞈ. Paˉ taˍ kuˬ k'oˆ chaw g'awˆ baˬ ve, chaw yaˇ yehˇ maˇ g'a ve, miˬguiˬ jeꞈ hk'a shuˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw yawˇ hui veuꞈ k'aˇ oˇ ve chaw hk'awꞈ ca g'awˆ le k'oˆ k'o, chaw tuˬ kuiˬ lo, chaw tuˬ kuiˬ lo, chaw suh ku htiˆ ve hpa leh, aˬ maiˆ poˬ awˬ peuˬ taˇ g'awˆ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve veuꞈ k'aˇ keu peu hpa keu peu teˇ hpaˍ ca g'awˆ tawˇ nehˉ leh, oˇ ve htaꞈ hawˆ leh teˍ gaˇ k'o, naˉ maˇ chaw k'o teˍ gaˇ k'oˆ leh oˇ ve htaꞈ hawˆ leh hpaꞈ te ve. K'oˆ gaˇ ve yawˇ hui hpaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi veuꞈ ve k'aˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Chi pa taw oˇ chaw suh ku hawˆ ve hpa hpu chi ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ g'awˆ laˇ k'o k'awꞈ tsuhˇ leh, naˆ tsuhˇ k'awꞈ haw leh shehˆ k'awꞈ te haw leh awˬ hk'a leh veuꞈ ve chi hk'e te ve ceˇ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chaw chi teˇ bawˬ g'aˆ chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ k'o, teˇ caꞈ naꞈ k'aꞈ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve oˇ hk'e le te cawˬ ve pa taw, hpaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ veuꞈ k'aˇ tawˇ veuꞈ a ve, veuꞈ a ve chi awˬ piˍ jaˇ awˬ leh chi hk'e ve aˬ maiˆ poˬ leh chaw tuˬ kuiˬ lo k'ai leh ca k'awꞈ g'awˆ e, ca k'awꞈ g'awˆ e leh tawˇ chehˇ ve. Oˇ ve htaꞈ oˇ g'uˇ suhˍ teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ chi teˇ caꞈ naꞈ gaˬ leh, neˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ leh paw sha jaˇ k'o, oˇ hk'e ve awˬ hoꞈ ha te leh k'ai k'o maˇ heuˆ la dawˇ leh, chi hpaꞈ lonˉ laˬ chehˇ ve aꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ laˬ sheˍ htaˇ, yawˇ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ loˍ ve hpa htaꞈ haˆ ca yuˬ leh teh haˉ piˇ leh, taˍ yuˬ ve aꞈ tanˍ leh paˉ taˍ kuˬ piˇ ve k'o naˉ paˉ taˍ kuˬ teh piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw yehˇ tuˬ awˬ pon ca teh haˉ piˇ ve k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, chi awˬ hpaꞈ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ, cawˬ a laˇ ve mawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le chi တန်ဆောင်မုန်း laˇ piˇ chi ha poˬ aˉ ve teˇ ha pa htaˇ ve, poˬ aˉ ve teˇ shiˉ htaˇ ha pa tawˍ ve awˬ nyi oˇ ve teˇ haˉ gaˬ k'o, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ jaˆ nyi leh loˍ ve oˇ ve ngaˬ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ shiˍ tcuh tcuh te leh, yawˇ loˍ ve mawˇ htaꞈ yawˇ mawˇ hk'a mawˬ sha sha kuiˬ, yawˇ awˉ lawˉ mawˬ g'a kuiˬ, yawˇ awˉ yawˇ yuˬ g'a kuiˬ, ca baˬ teh aˉ piˇ leh, hk'e te piˇ ve awˬ liˇ chi hk'e te laˬ ve ceˇ. Chi pa taw chi ve htaꞈ paˉ taˍ kuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o yawˇ chi hk'e te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve lehˬ, yawˇ hui k'o hpaꞈ oˉ k'oˍ pui pa taw hpaꞈ te piˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. K'o shu aꞈ kehˉ mvuh jaˇ tanˇ tuˬ k'oˆ chaw hpu piˇ maˇ hpehꞈ hpaꞈ k'oˆ chaw, yawˇ hui loˍ ve aˬ htoꞈ ma loˍ le, liꞈ k'oˆ loˍ laˇ, veuꞈ k'aˇ loˍ laˇ, caˇ tuˬ loˍ laˇ, chi hk'e teˇ hpaˍ g'a piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, paˉ taˍ kuˬ aꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ laˇ ve liꞈ aꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve htaˇ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi ve aꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ gaˬ la le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve November pa 30 nyi peuˬ ve oˇ teˇ haˉ lehˬ aˬ laˬ hk'e, ponˬ laˬ htaˇ hk'e k'o aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Sweet December, Sweet December htaꞈ te laˬ ve, mehˬ jaˇ ve, hkuiˉ jaˇ ve, chawˇ jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, December ha pa, Sweet Christmas maˇ heˆ law le, Sweet December, December ha pa, chi pyawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ ve ha pa taˍ loꞈ e htaˇ, taˍ haꞈ yuˬ ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ le le te laˬ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ chaw pawˍ poˆ maˇ hpehꞈ leh, oˇ ve htaꞈ maˇ te aˉ htaˇ, oˇ ve htaꞈ maˇ te aˉ htaˇ htawˇ, Sweet December ha pa chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. K'o Sweet December k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Le, reservoir awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ g'aꞈ nyi kaꞈ maˇ mawˬ. Le, teˇ k'awˇ awˇ chi suhˍ k'awꞈ iˉ hk'awꞈ paˇ oˇ ce miˬguiˬ hk'oˆ maˍ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, yehˇ laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ oˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ yehˇ maˇ heˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ maˇ ve yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ hk'aˬ maw le k'oˆ k'o, aˉ nyi teˇ nyi aꞈ te leh laˬ tuˬ ve December pa 23 nyi ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ chi ve aꞈ Sweet December, ha lehˬ ve pyawˬ ve mehˬ ve Christmas ha pa, December ha pa tehꞈ oˇ hk'e te shawˍ ve. 25 awˇ nyi gaˬ laˇ k'o awˬ hk'aw leh Christmas Eve hpehꞈ ve, Christmas a coˬ, Christmas maˇ gaˬ sheˍ ve g'uˇ suhˍ teˇ haˉ, oˇ ve teˇ haˉ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ shaw ve hk'e le te leh, le Christmas Sweet December shaw ve hk'e le te k'awꞈ te shaw ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'o Christmas awˬ nyi k'o, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ le, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ January pa 5 nyi 6 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ Christmas ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o Christmas peuˬ a laˇ k'o, Happy New Year hk'awꞈ suhˉ ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ceh k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o Christmas gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇ hk'aw lo cawˬ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, Christmas suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve k'o, Christmas meuꞈ keu teˇ hpaˍ tawˆ la ve, Christmas awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, chaw hpu lonˉ teˇ g'aˇ uˉ tcuhˍ nyiˉ pa tcuh lonˉ hpuˇ e te leh le, aˉ poꞈ nyiˉ e veuꞈ a ve le, Santa Claus k'oˆ ve teˇ hpaˍ tawˆ la ve, awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ tawˆ la ve k'o, Christmas ha pa taˍ loꞈ e ve aꞈ taˍ leh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ g'awˬ yehˇ k'ai ve hk'aw lo, hk'awꞈ peuˬ htaˇ gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, chi Santa Claus k'oˆ ve lawˇ pfuhˍ paˍ lonˉ paˇ tcuhˇ peuˬ, aˉ poꞈ lonˉ nyiˉ e veuꞈ a ve, taˇ poꞈ lonˉ taˆ a ve awˬ ha oˇ ve tawˆ la ve k'oˆ ve chi a, oˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chi Asia Minor teˇ taw naˉ, yaꞈ nyi awˬ co k'o Tuˍruˍkiˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ taw lo cawˬ ve Myra venˇ awˬ hk'aw lo caoˍ buˇ lonˉ le, caoˍ buˇ lonˉ Niˆkawˇlaˆ le, Niˆkawˇlaˆ meh ve caoˍ buˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ ve awˬ co-e htaˇ, yawˇ caoˍ buˇ lonˉ bishop lonˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ g'awˇ jaˇ ce. Hk'aˬ hk'e ceh ceh haˍ g'awˇ le k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve le, yawˇ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve le, awˬ hpawˇ heuˆ yaˇ gaˬ awˬ kaꞈ le, yehˬ k'a taˍ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˇ tuˬ ve hpu shi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ k'aˉ jaˇ ve pa taw yawˇ chi yawˇ ve hpu le, yawˇ ve hpu diˬ shi diˬ ehˉ yuˬ leh, chi teˇ g'uiˬ maˇ mawˬ maˇ nawˇ sheˍ ve maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a mawˬ sha sheh kuiˬ yawˇ hui yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ lawn hkuiˉ dawˆ hk'awꞈ kuiˬ leh ca teh aˉ piˇ ve te ve yoˬ. Oˇ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi yehˬ k'a chi awˬ hk'aw leh yawˇ hpu k'awꞈ cawˬ la leh, hpu shi cawˬ la leh, shi chi htaꞈ hawˇ a leh, yawˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ la leh g'a k'awꞈ g'a veuꞈ daꞈ leh, yawˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a g'a peu eˬ leh hpehꞈ sha k'ai ve. Chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hk'aˆ hk'aw lo cawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ hkuiˉ dawˆ teˇ maˬ yuˬ leh hkuiˉ dawˆ awˬ hk'aw loˍ ve teˇ hpaˍ keu leh, oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo ca k'oˆ aˉ piˇ ve chi hk'e te ve ceˇ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo a shu chi hk'e ve ca teh aˉ la ve leh, a shu chi ca piˇ la ve leh k'oˆ leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ law nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ k'aw hkui gaˬ leh chi bishop lonˉ le, Saint Nicholas ve bishop lonˉ Nicholas ve iˉ mvuhˇ lawˬ g'aꞈ laˬ leh, yawˇ chi teh aˉ leh k'ai ve law ceˇ. Chi pa taw bishop lonˉ chi ve suh leh yawˇ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a htoꞈ ma k'awꞈ te, te le k'oˆ k'o, yawˇ teh aˉ laˇ ve chaw, ngaˬ hui loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ca piˇ la ve, bishop lonˉ chi ve haꞈ pehnˇ ve yawˇ te laˇ ve kanˉ cawˬ daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh chi Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, leuˬ chi ve chaw bishop lonˉ chi te ve hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ g'aꞈ te laˬ ve ceˇ. K'o bishop lonˉ chi ve awˬ meh awˬ hk'aw leh, Saint Nicholas meh kaꞈ le, Dutch chaw teˇ ceuˬ k'o yawˇ ve awˬ meh aꞈ kuˬ k'o Nicholas maˇ kuˬ ceˇ, Santa Claus kuˬ ceˇ, Santa Claus. Le Santa Claus k'oˆ leh kuˬ ve pa taw Dutch chaw teˇ hpaˍ Santa Claus k'oˆ ve aꞈ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˇ pfuhˍ lonˉ aˉ poꞈ nyiˇ ve chi htaꞈ Santa Claus hpehꞈ la ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, lawˇ pfuhˍ chi aˉ poꞈ nyiˇ maˇ heˆ, aˉ poꞈ nawˉ ehˍ ve naˉ, a pya yaw naˉ, blue a pya yaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ te aˉ leh kaˇ laˇ geh k'awꞈ tawˆ la htaˇ gaˬ leh, nyiˇ ehˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ehˍ ve awˬ shinˉ k'oˆ ve chi Christmas awˬ yanˇ gaˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yaꞈ la ve awˬ suhˍ g'uiˬ nyiˇ ehˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ te leh Christmas awˬ hkiˇ shawˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, nyiˇ ehˍ ve k'oˆ ve chi oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aw Christmas te maˇ k'oˆ aꞈ kaꞈ, Christmas te chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo, liꞈ awˬ hkiˇ shawˍ maˇ k'oˆ kaꞈ awˬ shawˍ chehˇ ve, liꞈ hk'oˆ k'a toˇ maˇ k'oˆ kaꞈ k'a toˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, Niˆkawˇlaꞈ, Santa Claus chi haˍ g'aˇ g'awˇ jaˇ ve loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, ca ga piˇ ca te piˇ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ hk'aw k'awꞈ la le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ g'a cawˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ chi g'a tuˬ, chaw yaˇ vuiˬ maˇ g'a, te maˇ g'a, coˇ caˇ maˇ g'a, chaw yaˇ te maˇ g'a ve, a htaꞈ shoˉ-oˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ ve yaˇ, yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiˍ, Yaˇ hpu tiˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon peun laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh ve, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve, tuˍ hpfuh hk'aw lo venˇbaˆ awˬ pon shehˍ nyi tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shehˍ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, k'awꞈ teꞈ tu leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw jaw lo chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve teˇ maˬ tiˉ ve Yaˇ hpu tiˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ chaw piˇ laˇ ve, a shu htaꞈ piˇ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, piˇ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ miˇ haˉ geh paw la ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ ca leuˆ-a ve le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te leh k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, BC 400 te leh AD 2 hk'awꞈ 3 hk'awꞈ 4 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, aˬ laˬ hk'e 400 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ, G'uiˬsha ve prophet teˇ caˉ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ la leh gawˬ cu gawˬ pehˆ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ lawn sha taˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ g'a shiˍ ve awˬ yanˇ k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve, heuˆ gaˇ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e le te shiˉ chehˇ ve, Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la tuˬ ve htaꞈ iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e le te shiˉ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve awˬ yanˇ le. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ meuꞈ jaˇ laˇ gaˬ k'o, nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve nyi ma hk'aw hk'a gaˬ dawˇ law jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laˍzaˍvaꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui geh lo yaꞈ la leh yawˇ te laˇ ve awˬ hk'aw lo, hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ sheh Chiˇ mvuh liꞈ 122 awˬ tawˆ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ha lehˬ ha k'a piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve ha k'aˉ ve nyi ma maˇ mehˉ k'ai. Yawˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ leh, shu yawˇ htaꞈ yawˆ yan tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ aˉ suh nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn heˆ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ-oˬ, chaw 100 g'aˇ shawˍ-a k'o, chaw 90 g'aˇ lehˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, le haˍ ve g'awˇ ve, lehˬ shu fawˉ shu mehˍ ve hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chi teˇ nyi teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aꞈ yuˬ leh bon hkawˇ na chehˇ ve le. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ 5000 g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi. Yaˇ miˇ ma kaꞈ 5000 g'aˇ shawˍ k'o 10000 g'aˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh toˇ ve shawˍ k'o hk'aˬ ma cawˬ tuˬ ve. Teˇ nyi ve awˬ meunˍ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh bon hkawˇ na toˇ chehˇ ve htaꞈ nyi leh mawˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Oˇ, yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e le. Meh jaˇ-oˬ ve, meh k'awꞈ teh-oˬ ve ti mi hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ cawˇ jaˇ-oˬ law tehꞈ k'oˆ ve k'o, g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ cawˬ, Saˍduˆkehˇ cawˬ, Heˍroˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve cawˬ, maˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ chaw a shu le k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Teˇ nyi le le bon maˍ piˇ ve, teˇ nyi le naˬ ve chaw gu na-e piˇ ve, neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, caˇ tuˬ caˍ piˇ ve teˇ hpaˍ te ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ha lehˬ ha k'a ga piˇ ve, ha lehˬ ha k'a, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a k'ai ve chaw hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ awˬ co-e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ha ga piˇ ve, loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a lehˬ nyi piˇ ga piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve haꞈ yuˬ chehˇ ve Christmas k'oˆ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, laꞈ shawˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ te laˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ paˉ taˍ kuˬ piˇ dehꞈ k'oˆ ve hk'e le, paˉ taˍ kuˬ piˇ ve, maˇ loˍ ve maˇ yehˇ cawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw htaꞈ piˇ ve k'o, Saint Nicholas tehꞈ k'oˆ ve Santa Claus kaꞈ haꞈ jaˇ leh loˍ jaˇ ve hteuˉ ti hteuˉ caꞈ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ jaˆ nyi-a leh, ca hk'awˇ piˇ ve, hk'awˇ piˇ ve k'oˆ chi awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shehˍ shehˍ te leh yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw ca piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh Hkriꞈ yaˇ te taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ chaw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw lehˬ, shu htaꞈ piˇ ve piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ tuˬ le? Leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve chaw le? Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo အခြေခံလူတန်းစား k'oˆ ve naˉ, awˬ hkuiˉ peuˬ kanˉ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, kanˉ te caˇ maˇ g'a ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te laˬ taˍ-oˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ laˇ k'o, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ maˇ cawˬ, hk'aˬ g'aˬ hk'aˬ aˉ po k'o te chehˇ ve, maˇ heˆ k'o shu yehˬ ca ngaˬ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chehˇ kuiˬ awˬ ti cawˬ ve chaw geh g'a ca ngaˬ chehˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw, kanˉ maˇ cawˬ, kanˉ te tuˬ ve maˇ cawˬ, g'a ga caˇ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi g'a ga caˇ ve, cawˬ k'o g'a ga ve, maˇ cawˬ k'o maˇ ga ve, kanˉ maˇ cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Kanˉ maˇ cawˬ k'o mui jaw-a ve ceh yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ lawn aꞈ nyi htaˇ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ kanˉ ca htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ k'ai leh, yaꞈ nyi ngaˬ ve a pehˉ meuˇ hko hk'aw kanˉ te laˇ, teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkanˉ jehˬ leh teˇ htehꞈ piˇ leh kanˉ te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ shawˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh 9 naˍ riˍ sha g'uˇ tcuhˆ hk'e le, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o mui-a laˇ ve, kanˉ maˇ cawˬ. Kanˉ maˇ cawˬ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Maˇ g'a caˇ k'o g'a meuꞈ jehˇ ve yoˬ. Meuꞈ jehˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ heuˆ-e ve yoˬ. Meuꞈ jehˇ leh maˇ g'a caˇ k'o shu mawˇ ca hkawehˇ la ve yoˬ. Chi pa taw kanˉ maˇ cawˬ ve, အလုပ်အကိုင်မရှိ အလုပ်လက်မဲ့, kanˉ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chaw, dawˇ haˍ tuˬ, shoꞈ shaꞈ tuˬ, peu taˆ tuˬ, nyi ma haw cheˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve chaw, hpu loꞈ la tuˬ ve maˇ cawˬ. Teˇ nyi g'aˇ ga kaꞈ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ 200 g'a ve, 300 g'a ve, naˆ ma hpu 200 300 g'a ve, le 500 g'a ve hk'awꞈ k'o 500 g'a ve, 800 g'a ve, le 10000 g'a ve, 20000 g'a ve laˇ ceuˬ cawˬ naˉ. Teˇ hpaˍ k'o teˇ nyi ve 100 g'a ga leh kuiˬ g'a maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chi teˇ hkui Covid awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve htaˇ, oˇ ponˬ laˬ htaˇ awˬ cawˬ k'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui a, toˍ nyaˆ ve awˬ hawˉ kaꞈ hiˉ hk'a gaˬ yaꞈ-e-oˬ k'oˆ ve, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw maˇ jaˇ-oˬ. Kanˉ maˇ cawˬ ve maˇ jaˇ ve, hpu loꞈ la ve maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw le, chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, kanˉ maˇ g'a te pa taw, hpu loꞈ la ve maˇ cawˬ pa taw, cawˬ ve hpu kaꞈ peu-eˬ leh yehˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve chi, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hto laˇ ve. K'o, hpu maˇ cawˬ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ nyi maˇ g'a caˇ leh maˇ hpehꞈ. Caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ k'o, chaw chaw gu choˆ gu hkehˆ k'ai leh gu suh ve, meuꞈ suh ve, cawˇ suh ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'o veuꞈ-a ve, yaꞈ hk'aˇ chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ ve, tzuhꞈ-oˬ ve, hpuiˇ-oˬ ve, veuꞈ maˇ g'a-oˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve awˬ htaˇ ngaˬ hui le veuꞈ leuˉ k'a leuˉ cawˬ ve, veuꞈ ve awˬ leuˉ hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o a naˍ hpaˇ yaˇ kuiˉ ve, a naˍ hpaˇ yaˇ pa taw a ciˉ naˍ hk'a hpu ciˉ cawˬ g'a k'o chi a naˍ teˇ g'awˬ gu k'ai, a naˍ hpaˇ yaˇ kuiˉ pa taw kanˉ kaꞈ te maˇ g'a k'o, le a naˍ teˇ k'awꞈ gu k'o caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi. Awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ-a laˇ k'o, yaˇ cuˬ shi k'oˆ ve chaw miˬguiˬ g'aꞈ maˇ cawˬ, yehˬ g'aꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ g'aꞈ maˇ cawˬ ve law, Liꞈ hpu hk'aw k'o le. Yaꞈ nyi awˬ co tiˉ k'o yaˇ cuˬ shi hpehꞈ-a kaꞈ, lehˬ miˬguiˬ cawˬ ve, yehˬ cawˬ leh hpu shi cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ yaˇ cuˬ shi k'oˆ laˇ gaˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Laˇ awˬ hkawˇ k'o yaˇ cuˬ shi teˇ meh fuiˉ koˆ nyi g'aꞈ k'o keu-a sheˍ le. Haˍ g'awˇ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Oˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ, mehˇchawˇma awˬ hpawˇ suh-oˬ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ ve caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, shu htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e le loˍ jaˇ-oˬ ve, maˇ g'a caˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ ve, loˍ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw lo g'a k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ shiˉ ve chaw le, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh hkehˉ chaw g'a hpehꞈ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, naˬ ve chaw, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ htaꞈ hpawˇ lo, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a ve hk'e le, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu g'a k'awꞈ hpehꞈ g'a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ g'a ve ceˇ. Bon kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve pa taw, yawˇ awˬ pon Leˍviˆ chaw hk'e k'o miˬguiˬ maˇ cawˬ yehˬ maˇ cawˬ, lehˬ shu caꞈ shu taw ve ceh g'a chehˇ ve, chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw lehˬ hkehˉ chaw hk'e le hpehꞈ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw maˇ taˇ maˇ caˍ piˇ k'o veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw naˍ laˇ gawˬ laˇ k'o nyi paˍ maˇ cawˬ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ meh pa taw tawˬ hk'aw g'a chehˇ ve, yaꞈ awˬ shuˍ teˇ ceuˬ tiˉ k'o cawˬ ve naˉ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tawˆ-e tuˬ awˬ pon, maˇ haˍ g'awˇ-e tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te maˇ g'a. Ceˇ caoˬ kaꞈ te maˇ g'a. Chi awˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca tiˉ k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ k'ai ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'e k'o chaw hpfuhˆ, chaw hpfuhˆ maˇ jaˇ le, laꞈ caˉ taˆ leh, ngaˬ hui a hkaw-anˬ piˇ laˇ, ngaˬ hui g'a mvuhˇmiˬ piˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve chaw hpfuhˆ, a suˉ yaꞈ leh a suˉ yaꞈ ve maꞈ yaˇ chaw hpfuhˆ maꞈ yaˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ naˇ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ leh gawˬ-e maˇ g'a chehˇ, g'a hpaw toˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi-oˬ, Raˍhkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hkaˉ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, refugee camp k'oˆ ve naˉ, စစ်ရှောင်, တိုက်ပွဲရှောင်, maꞈ bawˆ ve htaꞈ hpaw, maꞈ bawˆ ve htaꞈ kawˆ kawˆ leh hpaw ve, a shu bawˆ daꞈ leh a coˇ yaꞈ leh, chaw ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ ve maꞈ yaˇ bawˆ daꞈ ve, awˬ kaˍ lehˉ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a haˍ g'awˇ ve k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chaw, maˇ oˬ ve a coˇ yaꞈ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve chaw, a coˇ yaꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ te piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, a htoꞈ ma ve a le. Caˇ tuˬ loˍ ve laˇ? Veuꞈ tuˬ loˍ ve laˇ? Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ te piˇ tuˬ le k'o, yaꞈ sheh haˍ ve g'awˇ ve chaw ngaˬ k'oˆ laˇ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ cawˬ ve, shu caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ caˍ hpeh caˍ lawˬ teh leh caˇ ve ngaˬ hui awˬ hpu maˇ cawˬ ve ceh. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ haˍ g'awˇ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e le chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, hpu loˍ la kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, kanˉ te kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, naˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, te g'a ve hk'e le daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ha k'aˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, 36 awˬ hk'aw lo, Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo Taˍbiˉtaˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve lehˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Dawˍkaˍ yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ te ve kanˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve, daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ chawˇ te piˇ ve, veuꞈ k'aˇ tawˉ piˇ ve kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, veuꞈ k'aˇ tawˉ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ ceˇ. Yawˇ geh lo cawˬ ve shu aꞈ caˍ g'a ve caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, hpu piˇ g'a tuˬ ve k'o hpu piˇ ve, a shu aꞈ leh k'oˆ loˍ jaˇ ve haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Dawˍkaˍ meh ve, Taˍbiˉtaˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ te ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˉ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo te ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, awˬ ha awˬ hk'aw lo kaꞈ te ve le. Hehˉ paˍ ve awˬ ha hk'aw iron marking k'oˆ ve, iron marking, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o mawꞈ k'aw mehˆ hpfuhˇ hk'a leh hoˆ a leh oˇ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ ca hiˉ yuˬ lu yuˬ a leh, oˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo hpu teˇ hpaˍ ca baˬ kuiˬ aˉ ve ca baˬ tehˉ piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ ha hk'aw hk'a gaˬ shu te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ puiˉ awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu a tuˬ ve a, ngaˬ hui geh lo cawˬ a ve, ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ yehˇ g'a sheˍ. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ haˍ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ loˍ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ peh jaˇ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ shu haꞈ pehnˇ ve hk'aw k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ, piˇ g'a tuˬ ve, taˇ g'a tuˬ ve chaw, Christmas ve awˬ hkui teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, g'a ve htaꞈ ha lehˬ ve awˬ hkui maˇ heˆ. G'a piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve awˬ hkui teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu a leh, chi hk'awꞈ Covid 19 ve Christmas htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ piˇ k'oˆ htaˇ, maˇ jaˇ ca piˇ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mehˆ hk'oˆ mawˬ la ve haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ piˇ tuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ma ma ve htaꞈ ca piˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ mehˆ hk'oˆ mawˬ la ve haˍ ve chaw, mehˆ nawˬ yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chaw, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ shiˍ tcuhˉ tcuhˉ te leh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ shiˍ tcuhˉ tcuhˉ te piˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ga laˇ ve tehꞈ nawˬ shiˍ tcuhˉ leh nawˬ piˇ a k'o, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ piˇ a ve awˬ ceuˬ shu maˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, shu maˇ shiˍ tuˬ ca hk'awˇ piˇ ve, ca hk'awˇ teh piˇ ve teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ nyi le, teˇ g'aˇ nyi chi hk'awꞈ hpawˇ ve Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ga laˇ ve tehꞈ yawˇ htaꞈ taˇ shiˍ tcuh. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'a leh chiˇ mvuh tcuh. Oˇ, G'uiˬsha awˬ bon jaˇ, ngaˬ chi teˇ yanˇ k'o chi ve loˍ jaˇ ve, G'uiˬsha geh ngaˬ bon lawˬ ve yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ-oˬ ve tehꞈ, oˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ lawˬ lawˬ, chiˇ mvuh g'a lawˬ lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ca piˇ leh nawˬ ve awˬ meh a shu mawˬ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Nawˬ aꞈ ceh shu awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ hkawˇ leuˇ tuˬ ve pa taw, haˍ ve g'awˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ maˇ cawˬ ve, hpu maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw, lehˬ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi, mehˇchawˇma haˍ jaˇ-oˬ ve naˉ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ga piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ le, veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve, Dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e loˬ, k'oꞈ-e-oˆ, k'oꞈ-e loˬ. Nawˬ awˬ to lehˬ la piˇ, bvuhˆ la piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, yawˇ hui awˬ to pon loˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ piˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve mawˬ ve, lehˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve mawˬ ve, caˇ bvuhˆ piˇ-oˆ mehˍ, bvuhˆ la piˇ-oˆ mehˍ k'o, nawˬ mawꞈ k'aw hk'aw yaw ve bon naꞈ hkawˇ chi awˬ, mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ-e ve awˬ hkawˇ chi awˬ, laꞈ sheh chi peu-a leh ga piˇ ve maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le ce, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi hk'e ve taˇ te ceˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te ve k'o, suh taˍ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve mawˬ laˇ. Ngaˬ hui geh lehˬ maˇ cawˬ-e naˉ, maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ mawˬ ve k'o, caˍ piˇ tuˬ ve taˇ tuˬ, meuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ tuˬ ve taˇ tuˬ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon taˇ neˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, shu htaꞈ ga piˇ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ te ve kanˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo le, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, Saˍkehˇ huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ taˍ peuˬ ve k'o, awˇ pun ngaˬ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ-a leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-a k'oˆ htaˇ, oˇ mvuhˇ hawˬ hk'aw lo maˇ maˍ mawˬ-e haˍ yaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Saˍkehˇ yawˇ chehˇ taˍ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw chehˇ-a ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw yawˇ awˬ hkawnˍ shaw ve yoˬ. Teˇ nyi le oˇ kaˬ lo loˍ chehˇ ve chaw yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hkawnˍ shaw ve tiˉ te ve, loˍ piˇ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le mawˬ chehˇ-a ve chaw lehˬ, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve chaw k'oˆ gaˇ ve. A yehˉ uiˍ la k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui hk'e le cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, ngaˬ hui hk'e le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, ngaˬ hui hk'e le hpu shi maˇ cawˬ leh, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ Ngaˬ hui htaꞈ neˇ jaˇ ve nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw Saˍkehˇ a htoꞈ ma te le, yawˇ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ haw hkawˇ maˇ heˆ-aˬ chi ve. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o yawˇ awˬ to maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh heˍ caˇ ve cawˬ k'o, awˇ pui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui te tuˬ ve, a sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve chaw, haˍ jaˇ ve chaw, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ i jaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ te g'a ve hk'e le te piˇ. Nyiˇ hk'e teˇ hk'e kaꞈ ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve maˇ k'o, ngaˬ hui dawꞈ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui mawˬ chehˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a ve hk'e le, ga piˇ tuˬ, yuˬ cawˬ tu piˇ tuˬ le, paiˍ ve k'o cawˬ tu piˇ tuˬ, g'awˬ tu piˇ tuˬ, chiˇ tu piˇ tuˬ, caꞈ tu piˇ tuˬ, chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aw Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, daꞈ ve htaꞈ te piˇ-a. Peuˬ k'o, ha lehˬ ha k'a kaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ-a. Chi ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu-a le. Daꞈ ve htaꞈ kaꞈ te piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Chi dawˬ kaꞈ te ve kanˉ ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ha lehˬ ha k'a piˇ tuˬ tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ-oˬ, yawˇ hui htaꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ-a ve maˇ heˆ laˇ? Yawˇ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ-a ve maˇ heˆ laˇ? Yawˇ hui htaꞈ maˇ meuꞈ tcuh-a ve maˇ heˆ laˇ? Yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ-a ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yaw tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 40 te leh 42 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'oˆ ve htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehˇ peuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ. Peuˬ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon te piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve, te piˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ ve, awˬ bon oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ htaꞈ piˇ ve chaw kaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, cawˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. I ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, sheh i jaˇ ve k'oˆ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ 25 awˬ hk'aw gaˬ k'o, lehˬ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw k'oˆ htawˇ, cawˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ tan laˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, i ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˇ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ aˉ hk'aw lo mui la iˉ kaˆ teˇ kawˆ taw piˇ ve awˬ bon oˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ yuˬ-a ve, G'uiˬsha geh gaˬ ve maˇ mehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw te piˇ ve k'o ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a piˇ tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ bon yuˬ kuiˬ yaꞈ k'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ tcuhˉ k'aw leh loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw ga piˇ cawˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw ga piˇ cawˇ ve le? Ngaˬ hui ve bon yuˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ na hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ ve, maˇ chaweh sheˍ ve chaw maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, ha lehˬ ha k'a nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh ha lehˬ ha k'a yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le. มา ve awˬ hk'aw lo အရာရာ၌ သုံးလောက်သော ဥစ္စာအမျိုးမျိုးရှိ၍, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ lawꞈ ve, yehˇ lawꞈ ve, caˇ lawꞈ ve, veuꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ chehˇ-a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ-a laˇ leh, G'uiˬsha geh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ maˇ maˇ yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, Christmas awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ-a laˇ ve, ngaˬ hui bon maˍ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ maˇ peuˬ ve Saˍtanˍ venˇ hk'aw ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ le, jawˬ mui chi maˇ leh Shaˍlonˍ chu a ciˉ ve, yawˇ hui maˇ caˇ caˇ te leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ te caˍ piˇ-a htaˇ le, yaꞈ shawˉ te caˇ peuˬ-a k'o, yaꞈ puiˉ k'awꞈ nyi k'o, yaꞈ puiˉ hkehˇ hk'awꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ law. Yaꞈ puiˉ k'awꞈ te caˇ k'o, shawˉ pawˍ naꞈ k'awꞈ nyi k'o, shawˉ pawˍ naꞈ hkehˇ hk'awꞈ shaˍ chu k'awꞈ cawˬ laˇ ve, maˇ awˬ maˇ maˇ taˆ la. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve k'oˆ ve chi, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve k'oˆ ve, maˇ jaˇ leh paw sha k'ai ve biˇ sheˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ lawꞈ ve, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve, veuꞈ lawꞈ deh lawꞈ ve, yehˇ lawꞈ ve, lawꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, maˇ cuˇ-oˬ naˉ, loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le piˇ ve tanˇ ve teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a nyi ma pfuhˇ leh te-oˬ tehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Nyi ma hk'aw ha lehˬ ha k'a te piˇ, nyi ma ha lehˬ ha k'a te piˇ k'o, maˇ yehˇ cuˆ, a ceh hk'awꞈ teˇ pawˆ hpu maˇ yehˇ cuˆ k'oˆ ma le. Aˬ htoꞈ ma k'a caˇ maˇ cuˆ k'oˆ ma, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve k'oˆ ma k'oˆ ve chaw, cawˬ lawꞈ ve awˬ bon ve yoˬ. Nawˬ daꞈ ve te pa taw, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ piˇ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw piˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 34 leh 35 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo vaꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ ve, Ngaˬ ve laꞈ sheh chi lehˬ, ngaˬ leh ngaˬ geh chehˇ ve chaw hui hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ g'a tuˬ kanˉ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ mvuhˇ yeˬ hpa hpa aˉ po k'o tawˇ leh yawˇ laꞈ sheh yawˇ kanˉ te ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ maˇ caˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te leh ngaˬ bon kanˉ te ve tehꞈ k'oˆ chehˇ-aw. Nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ peuˬ. Kanˉ te g'a laˇ k'o, haˍ ve chaw, loˍ ve chaw, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ htawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve, G'uiˬsha te maˍ laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, peuˬ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ co htaˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, te piˇ ve, awˬ lawn k'o piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'a ve ngaˬ hui ha lehˬ ve, a naˍ g'a ve, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Naˍ beuˬ gaˬ la ve g'a ve ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ mehˉ ve, a naˍ chiˇ yoˬ lo k'ai leh saˍ laꞈ g'oˍ yuˬ mehˉ la a naˍ piˇ baˬ haˉ ve, a naˍ shu piˇ haˉ ve, dawˇ ha tuˬ shu a piˇ haˉ ve, nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ shu a piˇ baˬ ve, piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui caˇ maˍ yeˇ a yaˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Aˉ k'aꞈ yiˍ ve aꞈ tanˬ leh naˉ ne, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ yiˍ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ e pa taw ngaˬ hui chehˇ sha ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi shu htaꞈ piˇ ve, piˇ ve teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ maˍ yeˇ a yaˇ chehˇ a cawˬ sha hpawˇ k'o ngaˬ hui awˬ to chi kuiˬ tawˆ la ve pa taw chehˇ sha la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, nawˬ hui htawˇ oˇ hk'e te-o k'oˆ ve. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ chi ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawꞈ tuˬ ve teˇ maˬ leh, awˬ bon uiˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te gaˇ k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ maˬ g'a te tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ ve, piˇ a leh nyi hk'aˇ suh ve chaw htaꞈ, nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ loˍ maˇ loˍ ve a ca piˇ keu k'o, baˬ laˇ ve, liꞈ paw sha ve chaw htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawˍ ca piˇ a k'o, ngaˬ hui ve laꞈ shawˍ lehˬ yawˇ awˬ pon a yiˇ maˇ uiˍ ve pa taw, oˇ yehˬ ceuˬ k'awehꞈ lo ca htiˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ leh loˍ jaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ca piˇ a k'o, nawˬ aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ feuˉ piˇ a ve, yawˇ loˍ jaˇ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ toˇ a laˇ k'o oˇ ve awˬ nyi ma sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve chaw htaꞈ piˇ ga tuˬ awˬ pon, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve te piˇ leh, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawˍ te piˇ leh, awˬ bon te piˇ leh, tanˇ piˇ leh, nyi ma hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ ve Christmas hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ lehˬ, g'a ve Christmas maˇ heˆ leh, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve Christmas December ha pa hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.